Hia rät Johaun Dyck, un daut Thema es de Openboarunk Numma 26. Wie wieren daut latste Mol bie daut Enj von Varsch 3 en daut 20. Kapitel jekomen. Ekj woa de Varsch oba noch eemol läsen. Doa sajcht et soo: Dan sach ekj een Enjel vom Himmel raufkomen, dee haud dän Schlätel fa dän grundloosen Aufgrunt un ne groote Kjäd enne Haunt. Hee jreep dän Drachen, de oole Schlang, daut es de Diewel un de Soton, un bunk am 1000 Joa. Hee schmeet am em Aufgrunt nenn un schloot dän too un trock een Säajel bowen äwa, daut hee nich kunn gonen de Heiden vefieren, bot de 1000 Joa äwa wieren. Nohäa mott hee noch ne korte Tiet loosjeloten woaren. Eenje lajen dit soo ut, daut de 1000 Joa ne onbestemt lange Tiet sent, waut bie Jesus sien ieeschtet Komen aunfunk un bot sien tweedet Komen aunhelt. Miene Froag wudd dan aun soone Utlaja soo sennen: Wan wie nu en daut 1000-joasche Rikj läwen, woo kjemt daut dan, daut de beese Fient opp aule Städen noch soo sea ploagen kaun, wan hee em grundloosen Aufgrunt jebungen es? Eene Persoon schreef mie soogoa un säd, daut de Lia äwa een werkjeljet 1000-joaschet Rikj ne schlemme Irrlia wia, un daut dise Lia mau bloos en de latste poa hundat Joa oppjestonen wia. Wäa oba de Kjirchenjeschicht kjant un last, dee woat boolt enn, daut de Lia vom 1000-joaschen Rikj en de ieeschte Jemeenten gaunz bekaunt wia. Ekj denkj hia aun de ieeschte Kjoakjenvodasch, aulsoo de Kjoakjenleidasch vom tweeden Joahundat, waut noch von de ieeschte Apostel wieren belieet worden. Dee lieeden uk äwa daut 1000-joasche Rikj. Ekj denkj hia aun de Schreften von Papias, von Justinus de Märtyrer, von Irenäus un uk von Tertullian. Aul dise läden de Bibel uk soo ut, daut et een 1000-joaschet Rikj hia opp Ieed noch emol jäwen woat. De Lia, daut doa kjeen 1000-joaschet Rikj komen woat, kaum en de Jeschicht von de Kjoakj väl lota opp, onjefäa en daut vieede Joahundat. Doawäajen well ekj vondoag doaräwa räden un noforschen, waut de Bibel äwa dit Rikj to sajen haft. Wan wie de Bibel soo utlajen, aus wie dee biem normalen Läsen vestonen, dan woat hia en dise Varsch von ne werkjelje 1000 Joa jerät, nich von ne onbestemde Tiet. Wäa doaraun nich jleeft, dee deit dise Varsch dan vebildlichen, soo daut dee siene Denkjwies paussen doonen. Dee sajen dan, daut 1000 Joa hia bloos ne lange, onbestemde Tiet meenen. Wan wie dise Methood biem Bibelutlajen aulawäajen aunwanden wudden, dan kunn eena ne Lia, waut eenem nich paust, opp irjentwaut vebildlichen ooda handieden. Aulsoo, dise Oat Utlajerie, waut aul väl en onse Jemeenten to finjen es, es fa mie to beseenen gaunz jefäadlich. Well wie dan nu no dän ieejentlichen Tekst fa vondoag gonen. Ekj läs nu Varsch 4 wieda. Ekj sach Troonen, wua dee bowen sauten, dän daut Machtrajcht jejäft wia to rechten. Un ekj sach dee äare Seelen, dee wäajen äa Zeichnis fa Jesus un wäajen Gott sien Wuat wieren dootjemoakt worden, un dee uk nich daut Tia un sien Bilt aunjebät hauden, un dee sien Tieekjen nich aun de Stiern ooda opp de Haunt jenomen hauden, dee kjeemen toom Läwen un rejieeden met Christus toop 1000 Joa. De ieeschte Froag, waut ons kjemt, es, wua sikj dit toodrajcht. Daut rät hia von soone, waut wieren doot jewast, dee oba wada toom Läwen jekomen wieren. Es dit hia dan de Himmel jemeent, soo aus eenje daut utlajen doonen? Nä, daut kaun nich de Himmel sennen, wiels dise doonen aula rejieren. De Bibel lieet oba nich, daut et em Himmel noch needich es, daut rejieet woat. Dit Rejieren helt uk mau fa ne bestemde Tiet aun, aulsoo 1000 Joa. Wan wie doatoo uk noch Varsch 7 läsen, dan moakj wie, daut dise Tiet von 1000 Joa nich vom Himmel rät. De Himmel kjemt noch lota. Hia sajcht et en Varsch 7: Un wan de 1000 Joa äwa sent, woat de Soton ut dän Aufgrunt rut un frie jeloten woaren. Dit hieet sikj mie nich nom Himmel, oba leewa rät daut von dise Ieed un waut hia no de 1000 Joa passieren woat. De beese Fient woat noch eemol loosjeloten woaren. Wäa sent dan deejanje, waut rejieren woaren? Hia woaren twee Sorten von Christen jenant. De ieeschte Grupp sent dee, waut de Har toom Rejieren daut Machtrajcht jejäft haft. De tweede Grupp sent de Märtyrer, waut wäajen äa Zeichnis äa Läwen loten musten. Stemt dit met aundre Bibelvarsch, soo daut wie vejlikjen kjennen? Jo, ekj sie mie secha, daut es soo. Well wie mol toom Biespel 1. Korinta Kapitel 6, Varsch 2 läsen. Doa sajcht Paulus: Ooda weet jie nich, daut de Heilje de Welt rechten woaren? Un wan de Welt von ju saul jerecht woaren, sie jie dan nich emstaund, soone Kjlienichkjeiten to rechten? Weet jie nich, daut jie de Enjel rechten sellen? Woo väl mea dan, waut to dit Läwen jehieet? Noch een Varsch, dee kloa doaräwa rät, es 2. Timotäus, Kapitel 2, Varsch 12. Doa sajcht et soo: Wan wie jeduldich uthoolen, sell wie met am rejieren. Aulsoo see wie hia, daut Paulus uk von dee Tiet rät, wua de Christen dise Welt rejieren woaren. Daut rät hia uk von soone, waut doot jewast sent, dee oba wada toom Läwen trigjkomen. Doatoo läs ekj nu Varsch 5. De aundre Doodje oba kjeemen nich wada toom Läwen, waut de 1000 Joa om wieren. Dit es daut ieeschte Oppstonen. Wäm meent Johanes hia, wan hee von de aundre Doodje rät? Soo aus ekj daut vesto, sent dit aul de Menschen, waut nich Jesus aunjehieeden, aus see storwen. En aundre Wieed, daut sent dee, waut sikj niemols bekjieet haben un en disen veloarnen Toostaunt jestorwen sent. Dee woaren nich met de Christen toop oppstonen. Dit stemt uk met daut, waut Paulus en 1. Tessalonicha Kapitel 4, 13 bat 18 sajcht. Doa en Tessalonich wia de Froag oppjekomen, waut dan passieren woat met soone Christen, waut aul jestorwen sent, wan Jesus wada kjemt. Doa erkjläat Paulus daut en Varsch 16 un 17 soo: Dee, dee seelich em Gloowen aun Jesus jestorwen sent, woaren ieescht oppstonen, un dan woa wie, dee doa noch läwen un äwajebläwen sent, toojlikj met an enne Wolkjen metjenomen woaren, onsen Harn to bejäajnen, un woaren dan emma bie am sennen. Aulsoo, wie moakjen, daut bie dise Oppstonunk woat bloos von Christen jerät. Soo aus daut en Varsch 5 sajcht, es daut de ieeschte Oppstonunk, wua de Christen sent oppjestonen, om met Jesus toop to rejieren. Wan wie dan nu trigjkjikjen, dan wundat eena, to waut fa eene Tiet dise Oppstonunk un dise Entrückjunk dan passieet. De Openboarunk sajcht ons daut nich kloa. Wie moakjen oba en Kapitel 19, aus Jesus opp daut witte Pieet rauf kaum, dan wieren de Heilje doa uk met am toop. Aulsoo es de ieeschte Oppstonunk aul ver däm passieet, ea Jesus toom tweeden Mol kaum toom Jerecht äwa de Velkja hoolen. Well wie nu noch Varsch 6 läsen. Seelich un heilich sent dee, dee met de ieeschte toop oppstonen. Äwa dee haft de tweede Doot kjeene Krauft. Un see woaren Gott un Christus siene Priesta sennen un 1000 Joa met am toop rejieren. Von disen Varsch lia wie, daut dee, waut bie de ieeschte Oppstonunk doabie sent, sent opp emma seelich. De tweede Doot, en aundre Wieed, de Hal, haft kjeene Krauft äwa dee. Dise, wuavon wie dan nu jerät haben, dee sikj Jesus em Gloowen en dit Läwen hanjejäft haben, dee woaren noch eemol oppstonen un Jesus woat an to siene Priestasch moaken un see woaren hia opp Ieed 1000 Joa rejieren. Leewa Toohiera, woascht du noch eemol kjennen aun de ieeschte Oppstonunk deelnämen ooda nich? Daut kaust du bloos en dit Läwen bestemmen un nich no dienen Doot. Bloos wan du die en dit Läwen to Jesus bekjieescht un am dien Läwen äwajefst, woascht du noch eemol bie de ieeschte Oppstonunk doabie sennen. Nu kjemt oba noch ne Froag. Wäm woaren Christus un siene Heilje dan hia opp Ieed rejieren? Daut es je kloa, daut wan Jesus opp daut witte Pieet trigjkjemt, kjemt hee toom Jerecht äwa aul de Armeeen, waut de Antichrist von de gaunze Welt vesaumelt haft, om jäajen am, uk jäajen daut jüdische Volkj en Jerusalem, to kjrieen. Dit nan wie eenjemol daut Jerecht äwa de Natsjoonen. Komen hia dan aule gottloose Menschen om? Nä, opp kjeenen Faul. Hia komen de Armeeen von de Velkja om. Un Jesus muak hia een Enj von aul de gottloose Rejierungen, waut bat nu too de Welt rejieren. De Mieeheit von de Menschen läwd doawäajen wieda, sonst wudden je doa kjeene sennen, wuaräwa Jesus un siene Heilje wieda rejieren kunnen. Wan hia opp Ieed wäarent daut dusentjoasche Rikj noch onbekjieede Menschen sent, woat daut dan nich boolt aula krakjt soo sennen, aus daut ver däm wia, ea Jesus kaum? Nä, opp kjeenen Faul. Hia jeft daut nu ne Tiet opp Ieed, wua Jesus de Velkja strenj rejieren woat. Daut läs wie aul en Psalm 2. Doa rät daut profeetisch von Jesus en Varsch 8 un 9 soo: Froag mie doano, un ekj woa die de Velkja aus Oafgoot jäwen. Du saust de gaunze Welt ieejnen. Du saust äwa an met ne Iesastang rejieren. Woo woat de Har dan met ne Iesastang rejieren? Aules, waut to een gottlooset un een schlajchtet Läwen fieet, woat hee opphäwen. Denkj mol aun, woo daut sennen wudd, wan daut noch nich mea Alkohol, soo aus Schnaps un Bia, to drinkjen gauf. Daut gauf uk kjeen Tobak mea. Aul de Onoprechtichkjeit woat utjerott woaren. De Rechtasch woaren dan emma een jerajchtet Jerecht utspräakjen. Daut woat kjeen Kjrich mea toojeloten woaren. De Velkja woaren sikj motten eenich sennen. De Bibel rät uk von dise Tiet. En Sacharja Kapitel 14, 16 bat 17 sajcht et soo äwa de Menschen, waut en daut dusentjoasche Rikj sent äwajebläwen un wäm Jesus hia rejieren deit. Doa sajcht et soo: Un aul dee, waut äwabliewen von de Velkja, waut jäajen Jerusalem kjriejden, woaren jieda Joa emma wada no Jerusalem gonen un doa däm Kjennich, de Har, dee aules rejieet, aunbäden un daut Loofboodenfast fieren. Un wan een Volkj nich woat no Jerusalem gonen, däm Kjennich, däm Harn, dee aules rejieet, auntobäden, dan woat et opp dee nich räajnen. Un soo see wie, daut de Har Jesus met siene Kjinja, siene Heilje, dise Ieed soo weis rejieren woat, daut de Welt wada soo sennen woat, aus Gott daut emol jeplont haud, wan de Menschen no siene Weisheit un sien Wuat dise Welt rejieet hauden. Nu woaren soogoa onbekjieede Menschen doatoo jedwungen woaren. Woo woat sikj dise Tiet dan opp de Natua utwirkjen? Soogoa de Natua es derch de Sind jeschädicht worden. Tweschen de Tieren es Messtruen un Fientschoft. Eent frat daut aundre opp. Paulus rät doavon en Reema Kapitel 8, 19 bat 20. Hee sajcht doa, daut de Kreatua haft Hopninj von äare Sklowarie, dee daut Vedoawen äwa an brinjt, loos to woaren un en de Gotteskjinja äare Frieheit un Harlichkjeit enentokomen. Wie weeten, daut de gaunze Kreatua noch emma stänt un Jeburtsweedoag lieden deit. Un soo luat de gaunze Natua doano, daut Jesus woat rejieren. Daut dusentjoasche Rikj woat aul soogoa em Oolen Tastament deelwies beschräwen. Doavon schreewen mearere Profeeten un drekjten sikj äwa dise Tiet sea kloa ut. Lot mie junt emol väaläsen, waut de Profeet Jesaja äwa dise wundaboare Tiet schreef. Ekj läs hia ut Jesaja 11, de ieeschte acht Varsch. Soo aus een Aust ut een Stobben rutwaust, woat eena von David siene Nokomen oppkomen. Von de Wartel woat waut komen, waut doa woat Frucht droagen. Opp däm woat dän Harn sien Jeist komen, een Jeist met Weisheit un Vestentnis, een Jeist met Rot un Krauft, een Jeist, dee däm Harn kjant un am ieet. Däm Harn ieren woat am ne Freid sennen. Hee woat nich bloos doano rechten, aus waut hee sitt ooda hieet. Hee woat de Oame met een jerajchtet Jerecht rechten, un de Stelle woat hee daut Äaje jäwen. Waut hee to sajen haft, woat de Ieed strofen. Beese Menschen woaren hanjerecht woaren, wan hee met daut Mul pusten woat. Hee woat daut Rajchte doonen un opp sien Stekj bliewen, soo aus de Har daut haben well. De Wulf un de Lama woaren frädlich toop läwen, de Leopard woat mank de Kosen lijen, un een kjliena Jung woat Kjalwa un junge Leifs un Mastvee aules toop en eene Häad joagen. De Koo un de Boa woaren toop grosen, un äare Junge woaren toop lijen. De Leiw woat Stroo fräten aus een Oss. Daut Bäbe woat dicht bie daut Schlangenloch spälen, un daut nieschieeje Kjint woat siene Haunt doa nenstäakjen. Doa woat kjeen Schoden ooda Vedoawen opp mienen gaunzen heiljen Boajch sennen. Un soo aus Wota daut gaunze Mäa bedakjt, soo woat enne gaunze Welt Vestentnis fa däm Harn sennen. Daut woat krakjt dee Tiet sennen, wuaraun de Apostel dochten, aus see no Jesus siene Oppastonunk am fruagen: Har, woascht du Israel nu wada äa Kjennichrikj häastalen? Wan daut soon Rikj nich emol gauf, dan wudd Jesus siene Auntwuat aundasch jewast sennen. Hee säd bloos, daut wia nich fa an to weeten, Tiet ooda Stund, wan Gott siene Macht openboaren wudd. Daut läs wie en Aposteljeschicht 1, Varsch 6 un 7. Woat daut nich ne wundaboa scheene Tiet sennen, wan wie met am toop woaren siene Weisheit un siene Macht seenen, woo hee dise Welt rejieren deit? Jo, en dee 1000 Joa woat de Har dise Welt wiesen, woo daut verhäa haud kunt sennen, wan see Gott aus äa Har jeieet un nojefolcht wieren. Dise Tiet es oba noch nich de Himmel. Dit es de Tiet, wua de Har sienen gaunzen Plon fa dise Ieed to Enj brinjt. No dit woat de gaunze Ieed vebrent woaren, un doavon woa wie dan en de näakjste Varsch läsen. Ekj fang nu bie Varsch 7 aun to läsen. Un wan de 1000 Joa äwa sent, woat de Soton ut dän Aufgrunt rut un frie jeloten woaren, un woat no aule vea Rechtungen opp de Ieed gonen, de Heiden to vefieren, un no Gog un Magog, dee toop to brinjen to kjrieejen, ne Tol soo aus de Saunt aum Mäa. Un see jinjen äwa de gaunze Ieed doaropp loos un trocken runtom de Heilje äa Loaga un om de leewe Staut. Dan oba kjeem Fia von Gott ut däm Himmel un muak een Enj met an. Wanea passieet dit? Daut sajcht, nodäm de 1000 Joa äwa wieren. De Soton haud sikj doa em Aufgrunt wäarent de 1000 Joa noch nuscht veendat. Hee jinkj fuaz loos, om de Menschen, waut en dise Tiet opp Ieeden wonden, to vefieren. Daut sajcht, hee vefieed de Heiden. Daut well ons sajen, daut doa opp Ieeden noch emma soone sennen woaren, waut reed sent, jäajen Gott un jäajen Jesus siene Macht jäajen auntoschlonen. Eena kaun sikj nich väastalen, daut de Soton docht, daut am daut nu noch jlekjen kunn, jäajen Gott to kjrieejen. Daut sajcht, daut hee sikj ne Maussen Menschen runtom daut heilje Loaga hold. Ekj näm aun, hia es de heilje Staut Jerusalem jemeent, von wua ut de Har Jesus to dee Tiet rejieren deed. Daut Enj fa dän Fient kaum oba plazlich schwind. Fia foll von Gott ut däm Himmel un muak een haustjet Enj von disen Oppstaunt. Dit es hia daut Enj vom beesen Fient. Varsch 10 sajcht ons dan, waut met am passieet. Un de Diewel, dee an vefieed, wort em Fia, em Schwäwelsee jeschmäten, wua daut Tia un de Läajesprofeet wieren, un dee woaren Dach un Nacht von Eewichkjeit to Eewichkjeit jekjwält woaren. Wie kjennen ons freien, daut doa een Dach kjemt, wua de Soton nich bloos faustjebungen, oba opp emma en daut Fiamäa woat bliewen motten. Jo, daut jeft noch ne sea scheene Tiet, wan ons de Fient nuscht mea woat ploagen kjennen. Oba woascht du dise scheene Tiet beläwen kjennen? Bloos wan du werkjlich een Kjint Gottes woascht. Wan du en dit Läwen nich een Kjint Gottes woascht, dan woascht du uk eenes Doages motten met däm Soton toop en dise furchtboare Städ fa eewich lieden. Oba du kaust met dien Läwen vondoag omwenjen. Wan du äwa diene Sinden werkjlich Buße deist un Jesus bäden deist, die aus sien Kjint auntonämen, dan woat de Har daut uk doonen. Dan best du opp eewich von dise Jefoa jerat. Well wie noch bäden. Leewa Har, ekj bäd, daut dise iernste Wieed väle Hoaten muchten aunräden, un daut deejanje, waut mie hieren un sikj noch nich bekjieet haben, waut noch nich Kjinja Gottes sent, daut see daut fuaz doonen wudden, daut an dis Dach nich opp eemol beglaumst. Wie bäden doarom en Jesus sien Nomen. Amen. Wan jie noch Froagen han äwa daut, waut jie opp dit Program jehieet han, miene Telefonnumma es 204 346 0523. Ekj wensch ju aule eene goode Wäakj. Opp Wadahieren.